mayambu ahanba maktada kanlele pungwari channel gi maikatiki mayambu amuka hana taram nokchari ngasisu aigi subscribers singna thabirakpa asengba thokiba wari ma mayam gi maphamda khudol tamjaragi haiduna poduna laksari wari asili thokjarpa matamda soikiba lankiba kaya yarobasu mayamna nungsibiduna ngakpiyu haidun hajari aduga amana channel asibu mapung phanbada saruk jabi po oina adomna like amadi subscribe share to biram haidun hajari adudi wari saukjaragi wari asi ikui kuidringi matam haibadi mamang sehigi matamda asyangba thokiba wari makakni thokdo asi yamna sungai aduga yamna su kiba thokdo amakakni aikhoi gi yumdagi khara satlaga laikai gi oiba henpam ama lairami henpam asigi khara mamang thangba sarukta laikai gi oiba mi poloipham mangpham ama lairami mangpham asigi manakta su khongnang asoba ma hauribani hairiba mafam asi thainingai gi matamdagi hongna yamna su kinaba mafam amani mi amakakta laklaga mathanta lamba ngamna poti aduna mafam asi kana kumba misak khara henpam asida mi mari manga manaraga isin chopa chatragadi kanamta saknadi mathanta mafam asigi wari asi ekhoki ipu hene lebiba matamda thaingai gi matamda mafam asida ningba kaiduna sikiba mising asi asuki matik yam ki hai aduna ningamdraba thawai singaduna karikumba mathi phongba tholaklabadi maduda thingnagadriba miyo singado ngawba phaiba natragana awa phamda taba kayamarom su yauribani hairakhi masi kaktasunati khongnang makhong asi thaingai gi matamdagi hongna heloi tareki kaidungpham oiduna laklibani haiduna ipuna so hairakhi maram masina henpa mapasida landuna lakpa matamda gari extend thoktuna sikiba mi masingsu asuki matik yamkhre mamang thaktasu mafam masigi heloi tareki sakthak tamdringai matamdasu mafam masimaktada sahi horapa amasung sahi loisilapa matamasi mi khara kharadi adum lawi gari accident thoktuna mi lawba helakpadagi laikai ki alsing amasung maiba amani tanaraga mafam asida gari karam tawraga misimina thokliba singasi mataw karamna phakadabano haiduna tanakhi adumna maiba sing yengbibadagi mafam asimaktada misimina toina thokliba si thoktanabagi damakta sahi amagi sahi loiramdagi matam amadi sahi horapa matam asida saktha amamamdi bibiyo haiduna laikai ki myosinda hairami masigi matung tarakpadadi sahi horakpa amasung sahi loiramdagi matamda laikai asigi oina saktha amamamdi henpa makhong aduda thadokpadagi misiminadi karisu thoidokna tawrakhidre adabu amamokti amamathing sapa matamda khongnang makhong aduda kari karino yamna thingnai haiduna lai ongnaduna mayumda hankibasu kayamaroma ma yaukhrabani henpa masida laikai ki thakna sana naba isingsu sopnaribanina sakya hairabadi mi mari manga manaraga sattaba yadi hempam leiba mafam asidagi khara satlaba matungda laikai ki lampa amalai lampa asida aikhoi nungti kuding ki sanaribani nongmade aikhoisu sanaba loiraba matungda namit khara khara tarakpa aduai ki matam aduda yumda halakhi yumda lakpagi lambida imanaba John ka Michael ka boladu kaw duna lambida lakhi aikhoi mayamnadi boladu kawgano phajana chumna chatlo haidun hajaki adabu mabanidi amata takidi asum kaw duna lakpana boladu laikai gi mongphamna leiriba hempa makhong adu yorakhi matam aduda Michael na bonadu yamna kanna kawki madadagi mangpham maya ki khongnang makhong aduda boladu baisinki imanaba John su Michael na kawraga boladu sangkhiba maramna nang oina sanglak lakthu so haiduna Michael ta haiki Michael su mafam adu sangba kharati kiribani adubu maksu ngata ngai kho hairaga khongnang makhong tamna boladu lokthokpa sangkhi aikhoi mayamdi ngaina khara chatpana khongnang makhong adudagi kitangti thaptok lagle ngai hak leiragadi Michael adusu yamna kana lauraga aikhoi tamna boladusu konduna chenthoklakhi adamna Michael adu yamna kana lauraga selakpa maramna aikhoina kadopa yauragi haidun hangi matamadu Michael na karino muksumung pa ama nupi amagi sabano na sutawi mangpham mayagi khongnang makhong aduda makha thangba sarukadada mamai leithoktuna phamlaga leiba thingnaribani aisu matok singadu uruba matamda kiba hemankhibana bolasi taplauna pairaga chelakliba sini Michael gi pawpum namak singadu aikhoisu taro raba matungda aikhoi mayamsu mitna se kiru ingnei aduga yamna kana noklaga Michael da sumna haiki as Michael kadai dagi wano da khongnang makhong aduda kana bu thoktuin hojiki matamdabo napi khara songbadada nagi wakhalna sajamba oiramgani
lao yum tamna sasalao asi haiduna Michael ado ekhoi mayam sangduna purakhi adubu ekhoi gi thamoi numdadi karina toriba matau sing asi haiduna khanjari bani Michael dai khoina hairi bopom namak sing asidi mahaki masada akiba phori basi khara makhidi koksanab hainari bani asomna yumda yongnaraba matungda thokriba wari pom namak sing asi imada loina tammi matamadada imana ibongo nangna bol sanari bani haiduna thingna hanjilapasi tawranu kedopake khara ngana su hanjilao matam sinaga phatabane laikai ki hen pa makhong sinaga khara haina bane ingkhalak panupa masana khuidi tholiba thokdopum namak singasi karimta khanglam lo nasada su aki tujungba amata phoram lo I khigalpa matam oibanina nama napa oibai khuidi wain he noigi damakta khanbada imagi wafam aduda isu tamina lai karimta khumde asumna nongalaba matungda Michael do masangam de haituna maiba ama kauraga yenghanba matamda mangmaya ki khongnang aduda lai phataba ungna khre haiduna lai ki oiba sabana ma thadok lammi madok matung dagidi Michael ju masa kari su tokidre adom oinamak bol sanabadi sungtok tholakidre namit adudagi hauraga isu namit ajini mamangda bol sanaruraga hanjilai masigi matung namit kharani haukraba matungda aikhoge yumthangnaba isi ani khaklai amana isi thambal kawi amana isi thobi kawi mabani su ising chopa chatkani haiduna aingonda hauraklammi mabanin ai haurakli basigi maramdi mabani khakta sapanungaite nupa masa ma yahon si haiduna ai bo haurakli bani asumna asum tapna lakpana henpa makhungsu yorakli matamadada mabani ki sana bona dubo aina henpa madu nombiraba matungta isingadusu loina thalle isingadusu loina thallabanina yumda hanabagi damakta siam sanarakle matamadasu namit tarum torakpa matamoy banina aikhuisu isada kaya kanati kibadi phauramde adamna aikhoina satki haidana mayasi laitholakpa matamadada mangda horiba khongnang pambi aduki makhongda kari gumba posak ama langtrik langba makhai laibadu thingnarami matamadada isia thobide posak adu uroba matamda isia thambalga ibani kada asun hairakhi isia thambal khongnang makhong asida karino langtrik langba posak ama taduna leiriba sibo aibo masi amuktang disanglagi jengluge matamadada isia thambalna asumna mukhummi karino thobi mafam ase laifam su yamna kalibani nangna khalibadu karino posak ase oiningba ama hekta oijarasanu aikho yumda hannaba tawrasi asi hairaba matungda aikho su yum tamna lakhi yum lakpagi lambida isi thoibina ngasai lehoriba posak ado karino haiduna mahaksu mamayadu matungda on duna yengi asomna asom yumda lakpana aikho su yumda loina yongnare numedangi saksa batok matungda lairik ngatang parami aisu aduga ngihaki matungda tumneng le haiduna aisu aigi phamongda jakselli pung adusu aini yengluba matamda tara makhai khare helami matam asida aikhogi yumthangnariba ise thobi adudi yamna kan laubagi khonjalama aikhogi imongna taraklami matam adada aikhogi imonggi musingsu kedoba yauragi thangnariba yum masi haiduna mitna sapsap yungba makhai loina lenarami matam asimaktada ise thobigi khonjaladuna yamna kana laubagi khonjalasi asuki matik kan behelaklami tawriba mataw kaya singado taduna leiba ngamdabadagi imag babaga aikana aikhoi hum changduna thangnariba ise thobi hoigi mayumda aikhoi homsu satlammi aikhoi ohumna moigi mayumda hek joba matamda ise thambal hoigi makhoi ki ahal singsu ise thobi hoigi yumda phamduna leiramkhi ise thambal masamaksu ise thobibu lakna phana tawduna phana ba yamna kan hotnarami ise thobi ki masadasu yamna kan longthek thi makhut makhong adasu loina phajalaba matungda kangkhal gi sekhokta loina ki silami masindasu henpa makhong adada kana gumba misak amana tatana kaure satlaki hatuna yana tatana solami mataw singaduda ise thobegi mama mapasu taphom khanglamdaba mataw singaduda aikhogi babana su asum haiki atada isa thobi asi phanabagi damakta maiba ama kauraga amuk thangdi yanghansido ise thobegi mapa baba saksu aduna pharani haiduna aikhoi babaga mabani pulap pullaga maiba ama kauba satki ise thobidi masadasu sabtra kayama tawba helakhi kaure satlaki haiduna masindasu kari no marmurum sombatum tawrakhi aduga amuksu yamna kana noklakhi aduga amuksu yamna kana kappi ngihak leiraba matungda maiba adusu puraga lakhi maiba duna ise thobibu he uba matamda karino madi tawre haiduna maiba dusu ise thobigi manak tamna sangchilai maibana ise thobigi phamang aduda
lai khuramnaba kari karino posak khara putholakpa matamda ise thoibidi mahaki masada hainadabagi mataukum akiba phanglaba saptra kaya ma tawba horakhi maiba duna purakliba taire manaduna ise thoibigi masada khiksilei adumna ising chotlaba tairem pumphai manaduna ise thoibigi masada kansinba matamda ise thoibidi masado yamna haifam khangtana yamna kan songba horakhi matau singaduda ise thambalne imane makhoi khara sangduna ise thoibigi masadabu namtharaga phajalaga thammi maibaduna lairol khara solaba matungda ise thoibigi masadasu tapna tapna nanthari adamna hek nanthakibaga ise thoibisu masa mathanta gyan mangkhre maibaduna wa makha tana sumna herakhi karisu toraroida angang asi ngasai mana ising sokpa chapa matamda maminta kari karino khar uthoklore maduna tawraklibani pona maksing asi aduna laigi oiba saban ama laikai gi mangmayada thadokta ba yaroi asi hairaba matungda laigi sabangi thadokna ba pochai singadu loina semba saba loinare asum tawdana maibaduga isi thobiki mapa basawaduga laikai gi mangtana laigi saban thadok phachakhi adumna sakringe talakaduda isi thobina tumliba kadugi mathak thangba jingka mathak aduda karino khangtaba posak amana yamna kana thumlakhi matau singadu dai konsu khampreke tak khangi ngihak leiragadi basauka maibadugusu lakle adum hek lakpadagi maibaduna sumna muk hairakhi karisu thoidokpa tawraroida laigi oiba sabana ma thakrabanina maksu hayingdi gyan taraklani hojiki oinadi phajana pothalo makhut pulibadusu thaduklo yaranida asi haiduna basongnasu maibaduda dakina khara katlami aduga maibadusu mayumda hankhre maibaduna mayumda hek hankibaga basongna wari khara liba horakhi khangdreda saban thaba thuluba matamda mangmaya ki khongnang ado madudani thadolibado aikhuna sabana do thadokpa horakpa matamda kadom dakino khangdi nuksit asi uru hekta sitli aduga akoibaduda kari karino mi khara na sapagi mokol singsu tatana taba horakhi oza maibaduna kiba yade haiduna hairakpaduda aisu tumina leirabani isanu piesina lai ongna khriba asi khongnang ma khongaduda heloi tare aduna masinjak saringai matamda isa thabina aye papiru padagi ngasi thoklibada sase thoklibani haiduna oza maibaduna haibirami phare ngasi gide phajana potha halo hayeng nongalaga phajana wari sanarasi asi hainaraba matungda aikhoisu yumda halakhi nongalaba matungda isi thobisu ngarang thokriba pumna maksingado matau karamna thokhribano haiduna hangi matamaduda isi thobina pirakpa pakhum asi asuki matak yamna ngai aise ising chokpa halaklaga ngasai aina khongnang ma khongta ukhriba pumna maksingado karino yingdadi yinglagi haiduna ai isada akiba mase amata yautana khongnang ma khong adu tamna satli matamadada aina ngasai ukhiba arangba posakado amukasu taaduna leirambadu daisu likmanba posakado khongalaba matungda yumda purakhi aigi mon makhada thanamlaba matungda aisu maning thongda khusum haidokpa thoi matamadada aigi tungmang sida mi amana innarakpagi mongda adum tawbagi mongda tawba kaya singasi aisu ngarangi numita thingnaribani adubu aidi isada aki khangdi kaya kana thingnakhidi aina tumlamdagi matamadadasu khongnang ma khongaduda aigi mingasi kaukokduna khara thuna lao haiduna aibu kauba horakhi matamadadagi horaga isu isase kian adamak mangkhre aina kian tarakpa matamdati imaga babagana aibu laknaraga leiba thingnakhi aina tumlamdagi matamdasu aigi nakong asida sarikumba khingbagi makholgumba amadi yamna tatana taba horakhi ngarangi numidasi ai kari haikadabano khangdi isada ningsingluba matamda kiba amasu phawi adukana khunna paw tamlakliba aina ngarang tokriba saptra mayam singato ai isana karino haibasi sokhangi khangdi masigi matung asigumba thokdo asi karimta tholakhidre matamgi matung ina ai khulai kai gi oinasu water supply ama saduna thongkal khudingi ising loina yaurakle marak tasu mangmaya ki henpa makhonga tasu nongthin mangba matamda mathi khara phongi haiduna laikai gi miyosingnasu sibon ngangnaribani adabu misi mina amasung ngauduna phaiduna sapaki pauti amata takhidre wari asi matang asita losinjari karigumba wari asi nungai biba taragati like amadi subscribe share to biramu haiduna hajari aduga amana adomadom ki isada asing bathok wari sing leipiragati aikuna pithok jariba whatsapp number asida thabiraknabani singjari ngasigidi matang asida kaina nabu yathangni jari mathangi warida amuk thingnarasi